Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat menunaikan kewajiban kita menunaikan salat pada maghrib secara berjemaah di rumah Allah ini. Seterusnya seperti biasa pada hari Rabu kita akan menyambung pembacaan kitab perisai bagi sekalian mukallaf, yaitulah syarah bagi matan kitab Al-Aqidah At-Tahawiyah karangan Al-Imam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad At-Tahawi, yang disyarahkan oleh Syekh Al-Mandili, yang mana pada minggu yang lalu kita telah pun memasuki matan yang ke-112, mana matan itu berbunyi wa dinullah fis sama'i wal ardi wahid. Dan bermula agama Allah di atas muka bumi ini dan langit ini satu, wa huwa dinul Islam, dan ia adalah merupakan agama Islam. Qala Allah Ta'ala, Allah pun berfirman, inna ad-dina 'indallahil Islam, sesungguhnya agama di sisi Allah itu adalah Islam. Wa qala Ta'ala, Allah juga berfirman, wa raditu lakumul Islam dina, Allah redha, maksudnya Allah kata aku telah redha, yakni Allah telah pun redha bagi kamu Islam adalah sebagai agama. Wa huwa bainal ghuluwi wat taksir, Islam itu adalah pertengahan antara ghulu berlebih-lebihan, wat taksir yaitu bermudah-mudahan. Wa bainat tashbih wat ta'til, di antara tashbih dan ta'til. Tashbih ini golongan yang menyerupakan Allah dengan makhluk, wat ta'til yakni golongan yang tidak menyatakan ataupun tidak menetapkan Allah mempunyai sifat. Dia mengosongkan. Ta'til maksudnya kosong, mengosongkan. Wa bainal jabri wal qadri, di antara Jabariyah dan juga Qadariyah. Ini pun telah kita jelaskan. Jabariyah adalah golongan yang mengatakan bahwa kita ni tidak ada ikhtiar, semua telah ditetapkan oleh Allah. Ini itu berlebih-lebihan dalam menetapkan takdir sampai kita tidak ada pilihan. Wal qadri, golongan yang menafikan takdir, golongan Qadariyah. Dia kata semua kita yang tentukan, bukan Allah yang tentukan. Jadi Islam ini semua pertengahan di antara seluruh golongan yang ada. Wa bainal amni wal iyas, dan di antara sentosa dan putus asa. Sentosa dan putus asa ini maksudnya apa? Perasaan aman, al-amni, wal iyas ini putus asa. Ini sebenarnya antara golongan Murji'ah dan golongan Khawarij. Kalau yang al-amni
Ini golongan yang merasa aman. Buat dosa pun tak apa dia kata. Sebab Allah Maha Pengampun. Itu golongan Murji'ah. Yang mana kata mereka Murji'ah ni, iman ni cukup di dalam hati. Amalan tidak mempengaruhi iman. Jadi ini tidak betul lah. Sedangkan kita telah pelajari, para ahli sunnah wal jamaah sepakat bahawa iman itu ialah terdiri dari 2 atau 3. Ada khilaf lah di kalangan ulama. Tapi yang masyhur ataupun yang benarnya, yang sahihnya ada 3, yaitu kita membenarkan tasdiqu bil qalbi, membenarkan dalam hati, wa qaulun bil lisan, kita ucapkan dengan lisan kita, wa amalun bil arkan, mengamalkannya dengan anggota badan. Okey, jadi ada 3 elemen. Iman ni digabungkan antara hati, lisan dan amalan. Kalau ada sebagian ulama dalam kitab At-Tahawi ini, ulama dalam mazhab Hanafi dia berbeza sedikit. Mereka kata qaulun wa amalun. Dia kata qaulun wa amalun. Iman itu adalah ucapan dan amalan. Jadi ulama pun mensyarahkan maksud ucapan dan amalan, dia tak sebut hati. Maksud ucapan dan amalan yaitu ucapan itu ada 2. Ucapan hati dan ucapan lisan. Amalan pun ada 2, amalan hati dan amalan lisan. Kan? Betul kan? Boleh faham kan? Ucapan maksudnya kita berzikir contohnya. Zikir dalam hati pun dikira zikir juga. Zikir di mulut pun zikir juga. Amalan pula ada amalan yang berbentuk hati. Seperti rasa takut, rasa harap, rasa khusyuk. Itu amalan lah tu. Tapi ada amalan yang berbentuk perbuatan juga, iaitulah solat, puasa, yang berbentuk amalan anggota badan. Yang lagi jelas lagi dalam amalan haji atau umrah, ada sa'i, ada tawaf, berbentuk lari, melontar dan sebagainya. Jadi menurut ahli sunnah wal jamaah, iman itu mesti terdiri dari 3 ataupun bergantung dengan penafsiran sebagian ulama. Ada kata 2, ucapan dan amalan. Ada yang kata membenarkan hati, mengucapkan dengan lisan, mengamalkan dengan anggota badan. Tapi sebenarnya tidak bertentangan. Baik, kita sambung balik apa kata Syekh Al-Mandili sebelum ini. Yang terakhir kita baca di likulli ja'alna minkum syir'atan wa minhajan. Allah berfirman, artinya bagi tiap-tiap umat menjadikan oleh kami daripada kamu akan cabang agama dan jalan yang nyata pada agama yang berjalan mereka itu atasnya. Okey. Ini kita sudah baca sebenarnya, saya terangkan sikit. Kata Syekh Al-Mandili, maka bermula agama itu yaitu segala hukum yang menerangkan akan dia oleh Allah Subhanahu wa taala bagi sekalian hambanya atas segala lidah, bagi sekalian pesuruhnya. Maksudnya agama Allah ni dibawa oleh para nabi, semuanya sama. Okey. Ini apa? Percaya pada Allah. Kemudian percaya pada malaikat, percaya kepada kitab, percaya pada Rasul, percaya pada hari kiamat, percaya pada qada dan qadar. Ini sama. Semua nabi membawa mesej yang sama. Itulah risalah para nabi. Dan bermula perkataan pengarang rahimahullah ta'ala, belum habis. Adapun yang kedua, setiap rasul yang berbezanya apa dia? Yang berbezanya adalah pada cabang agama, yakni dari segi apa dia? Hukum hakam, cara beribadah. Contohnya solat. Mungkin umat Nabi Muhammad 5 waktu, umat Nabi Musa 3 waktu. Jadi dia ada perbezaan di situ. Tapi dari sudut keimanan ada beza atau tidak? Tidak ada beza, sama saja. Semua nabi membawa Islam, ajaran agama Islam. Yang bezanya adalah syariat. Sebab Allah kata likulli ja'alna minkum syir'atan wa minhaja. Sesungguhnya bagi tiap-tiap umat itu kami
Jadikan mereka syariat serta manhaj. Manhajnya apa? Minhajnya cara, metode. Okey? Cara, maksudnya ada dia punya cara ibadah dia, cara syariat dia. Jadi ada perbezaan di situ. Sebetulnya berlakunya ada hukum yang dulu ada, sekarang tiada. Okey? Dan secara umumnya setiap nabi atau rasul tu bila dia diutuskan, kan dia biasanya dia akan menggantikan syariat yang lama, syariat umat terdahulu. Datang nabi rasul yang baru bawa syariat yang baru, maka terhapuslah syariat lama. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syariat Nabi Muhammad menghapuskan seluruh syariat nabi yang terdahulu. Bukan menghapuskan maksudnya artinya ajaran dia hilang, sudah tidak. Maksudnya cara kita menyembah Allah tidak boleh lagi dengan cara syariat umat terdahulu, mesti mengikuti cara syariat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara yang ditujukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini telah kita jelaskan bahwa ada bukti-bukti sebenarnya di dalam kitab-kitab agama lain juga yang menunjukkan bahwa ada nabi akhir zaman, yang mana nabi itu adalah Nabi Muhammad. Kalau kita kaji, memang ada. Kita cari, ada juga banyak penulis-penulis yang menyusun kitab tentang Nabi Muhammad, yang disebut disentuh tentang Nabi Muhammad yang ada dalam kitab-kitab terdahulu. Okey, dalam kitab Taurat, begitu juga dalam kitab Injil. Dahulu jelas sebab Allah kata dalam Quran bahwa di dalam kitab Taurat tu disebut ismuhu Ahmad. Namanya adalah Ahmad, itu Nabi Muhammad. Begitu juga dalam Injil juga disebut ismuhu Ahmad. Cuma yang ada pada hari ini tiada. Jadi kalau orang mau membuktikan tidak dapat, tapi Allah juga mengatakan bahwa kitab-kitab umat terdahulu itu telah pun diubah dengan tangan-tangan mereka, sehingga itu kita tidak menemui. Tapi bagi orang yang kaji, mereka dapat memesan, mendetek ada di tempat-tempat tertentu yang sebenarnya yang dia sebut itu, yang dia sentuh itu, ayat tersebut dituju pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Bermula perkataan pengarang rahimahullah, dan di antara berlebihan dan tiada cukup, artinya bahwasanya agama Islam itu pertengahan, wasatiyah. Okey. Yang berlebihan itu disebut hulu. Okey. Tiada ada padanya berlebih-lebihan seperti tiada ada padanya taksir. Maksudnya tidak boleh berlebih-lebihan, tidak boleh juga bermudah-mudahan, tidak boleh terlalu lebih, tidak boleh terlalu kurang. Jadi pertengahan. Artinya tiada mencukupi seperti dilarang di dalam agama Islam daripada melampau dan berlebih-lebihan. Islam melarang kita melampaui batas. Okey, nanti akan ditunjukkan dalil-dalil, atau kita pernah cerita juga tentang kisah 3 orang sahabat yang datang bertemu istri Nabi, tanya bagaimana ibadah Nabi. Lalu diterangkan Nabi, ibadah Nabi sekian-sekian. Lalu 3 orang ini berazam, satu orang mau puasa setiap hari, tidak ada hari yang dia tidak puasa. Satu orang kata dia tidak akan tidur malam, solat malam setiap hari. Seorang lagi kata saya tidak mau berkahwin. Lalu Nabi terdengar dan Nabi kata, nah ini atqakum lillah, aku ini lebih bertakwa kepada Allah, wa akhsyakum lillah, lebih takutkan Allah berbanding kamu. Walakin kata, akan tetapi aku asumu wa aftir, aku berpuasa tapi aku juga berbuka puasa. Usallil lail wa anam, aku juga salat malam dan aku juga tidur, kata Nabi. Wa atazawwajun nisa, aku juga berkahwin dengan wanita. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, kata Nabi, sesiapa yang tidak suka pada sunnahku bukan dalam golonganku, kata Nabi. Maksudnya sunnah Nabi itu pertengahan.
Dalam hadis riwayat Bukhari juga pernah seorang wanita, dia paksa bangun malam, dia mau salat berdiri. Sampai-sampai dia buat tali ikat di antara dua tiang, dan dia pun kalau penat dia bergantung. Yang penting dia masih berdiri. Lalu Nabi larang, Nabi tidak suruh, Nabi suruh potong tali itu. Kalau sudah penat duduk, sembahyang masih boleh duduk. Kalau mengantuk, Nabi kata tidur. Bahkan makruh kita solat dalam keadaan mengantuk, kerana dikhawatiri bacaan Quran kita menjadi terbalik. Kita bilang Tuhan pula, hamba kita pula jadi Tuhan. Terbalik. La a'budu ma ta'budun, nanti ditukar jadi apa? Tidak tahu apa disebut. Sebab mengantuk sana. Kan? Kadang-kadang kalau kita solat mengantuk betul, kita pun dah sedar. Dalam berdiri itu boleh tertidur juga. Terlampau mengantuk. Tapi bukan bermakna kalau mengantuk tidur je lah. Jadi selagi tidak hilang mengantuk, tidur saja. Bukan gitu. Sebab itu dalam Islam diajarkan sunnah Nabi ialah tidur siang, qailulah nama dia. Qailulah ini satu sunnah, yaitu tidur sebentar di waktu tengah hari. Tidur. Ada ulama kata sebelum zuhur, ada juga ulama yang kata selepas zuhur. Janji tidur sekejap, sekitar setengah jam ke 1 jam. Beza dengan tidur malam. Tidur malam, kalau pakar-pakar saintis mengatakan cukup tidur itu 8 jam kan. Tapi umat Islam tak, biasanya tidak cukup 8 jam lah. Kalau kita lihat pada apa yang diamalkan oleh para ulama, mereka sudah tidur siang, artinya sudah ada tambahan tenaga di situ. Jadi malam tu mereka tidur juga, tapi bangun malam di awal atau di 1/3 akhir malam, lalu mereka mengerjakan solat malam. Itu amalan orang-orang yang soleh, dan itu menjadi kebiasaan. Tetap juga dia jaga solat fardu. Bukan bermakna solat sunat dijaga, tapi solat fardu ditinggalkan ataupun tidak dijaga. Itu tidak mengutamakan yang utama. Baik. Demikian juga dilarang di dalamnya daripada mengurangkan dan mensedikitkan akan amal ibadah. Jadi kalau sudah diajar salat maghrib 3 rakaat, dia bilang penatlah hari ini mau 1,5 rakaat, tidak boleh. Kurangkan rakaat pun tidak boleh, lebihkan rakaat pun tidak boleh. Itulah Islam, pertengahan. Demikian juga amalan-amalan yang sunat, mana yang disunatkan itu saja. Tidak boleh kita tambah-tambah pada perkara yang sunat. Kita kata sunat, kita tambah ini, tapi sedangkan tidak disunatkan oleh syariat. Kecuali perkara yang harus. Kalau harus tu buat pun tidak juga pahala, tidak buat pun tidak juga berdosa, maka yang itu tidak menjadi masalah. Dikembalikan kepada niat masing-masing. Baik. Sehingga tiada memada dan tiada cukup. Tidak boleh berlebih-lebihan, tidak boleh pula berkurang-kurangan. Ada orang, tapi sebenarnya dalam satu hadis riwayat dalam hadis 40, dalam syarah dia, dalam Jami' Ulumul Hikam, ada membawa banyak riwayat tentang seorang Badui. Dia jumpa Nabi. Ya Rasulullah, tunjukkan kepada aku satu amalan yang menyebabkan aku masuk syurga. Lalu Nabi nyatakanlah sekian-sekian. Nabi kata solat, jaga perkara maksudnya yang wajib, solat, puasa, zakat, haji dan seterusnya. Lalu apa kata orang Badui tersebut? Badui ini orang pedalaman lah. Orang asli, kalau kita kata orang asli lah. Jadi dia berkata, ya Rasulullah, demi Allah, aku akan lakukan apa yang engkau sarankan, dan aku tidak tambah melebihi apa yang engkau katakan. Dia tidak tambah, cukup je. Dia tidak buat yang sunat-sunat, maksudnya yang wajib saja, 5 waktu, betul 5 waktu. Tapi dia tidak tambah pun sunat, tiada rawatibnya, tiada solat sunatnya, tapi dia buat yang wajib, apa yang Nabi cakap. Kata Nabi, kalau sekiranya engkau betul-betul buat, engkau akan masuk syurga.
Lalu orang itu pun pergi dan Nabi sempat cerita dengan para sahabat, tahukah kamu siapakah penghuni syurga? Nabi kata, orang itu adalah penghuni syurga. Tengok, mudahnya masuk syurga. Cukup dengan menjaga amalan fardu pun boleh masuk ke dalam syurga. Dia tidak mau pun tambah, kan? Tapi bukan bermakna kita katakan, okey kalau gitu kita jaga wajibnya sunat apa ya? Tidak. Dia ada kelebihan. Kenapa kita perlu buat perkara-perkara sunnah? Kerana tiada siapa yang mampu menjaga amalan fardunya ataupun yang wajibnya itu betul-betul seperti apa yang diperintahkan. Maksudnya kalau 100 markah dia betul-betul dapat 100 markah, mustahil. Mesti ada kurangnya, kan? Mananya salat tidak khusyuknya, kan? Mana mungkin adalah kekurangan dalam salat. Sebetulnya setiap amal ibadah ada diiringi sunatnya. Salat ada salat sunatnya, puasa ada puasa sunatnya, zakat ada sedekahnya, haji ada umrahnya. Jadi setiap amalan wajib ada diiringi dengan salat, ada diiringi dengan amalan yang sunnah. Sebab di dalam hadis Nabi menceritakan di akhirat nanti seorang hamba dihadapkan di hadapan Allah, lalu Allah beritahu kepada para malaikat, lihatlah pada salatnya. Sekiranya ada kekurangan, maka lihatlah pada solat sunatnya, dan untuk ditampung, dicukupkan mana kekurangan yang ada pada solat fardu. Demikian juga puasanya. Mana ada orang yang puasa 100 rakaat penuh, kan? Mana dengan gangguan godaan mata, mulut, telinga, banyak yang menyebabkan pahala kita menjadi berkurangan. Bahkan ada orang yang kata Nabi, kam min sha'im illa ju' wal 'atash. Kata Nabi, tidak berapa ramai orang yang berpuasa itu tidak mendapatkan apa-apa, melainkan hanya lapar dan dahaga. Kenapa? Sebab ada perkara-perkara yang dia lakukan tu menyebabkan hilang pahala puasanya. Maka disebab itulah perlunya ada amalan sunat, maka dia dapat menampung ataupun mencukupkan. Tidak pun penuh, mungkinnya ada tambah topok-topok sedikit lah, kan, dari kekurangan yang ada dalam amalan fardu kita. Kerana Allah berfirman, la taghlu fi dinikum. Allah berfirman, artinya jangan kamu berlebih-lebihan dan melampau-lampau pada agama kamu. Jadi Allah sendiri kata, la taghlu, jangan kamu ghulu. Ghulu ni berlebih-lebihan. Okey? Melampaui batas, itu maksudnya. Dan para ulama menafsirkan melampaui batas ni ada dua. Satu dia berlebih-lebihan, satu berkurang-kurangan. Maksudnya dua-dua pun ghulu. Itu pun dikira ghulu. Lebih maksudnya kalau diperintahkan solat maghrib 3 rakaat dia laksanakan 5 rakaat lebih, ghulu juga. Ataupun dia kurangkan pun kira ghulu juga. Okey. Kalau dalam istilah lain para ulama kata ifrat dan tafrid. Ifrat ni berlebih-lebihan, tafrid dia mengurangkan ataupun meremehkan. Okey. Dan Allah berfirman, wala ta'tadu innallaha la yuhibbul mu'tadin. Artinya, dan jangan kamu melampaui akan perintah Allah Ta'ala, kerana bahwasannya Allah Ta'ala tiada kasih ia akan sekalian yang melampaui sakat. Okey. Okey. Maksudnya Allah kata la ta'tadu, jangan kamu melampaui. Lebih kurang ghulu juga. Satu tadi ghulu, satu ta'tadu. I'tadau. La ta'tadu, jangan kamu melampaui batas. Okey. Innallaha la yuhibbul mu'tadin. Allah sesungguhnya Allah itu tidak menyukai orang yang melampaui. Okey. Kemudian barulah dibawakan dalil. Syekh Al-Mandili membawakan dalil, dia kata tersebut di dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya beberapa manusia daripada sahabat Nabi
sallallahu alaihi wasallam bertanya mereka itu akan sekalian istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada amal ibadatnya pada ketika sembunyi. Maksudnya apa? Ketika tidak dilihatlah. Para sahabat ini datang bertemu istri Nabi dan tanya bagaimana ibadah Nabi ketika sembunyi. Maksudnya bukan di masjid, di rumah. Sebab istri saja yang tahu apa ibadah Nabi di rumah. Istri Nabi tahu, oh Nabi ini buat apa sekian-sekian. Kan? Tiada aku berkahwin, kata mana sudah terlumpat. Maka berkata setengah mereka itu, maksudnya dari 3 orang tu yang saya cerita tadilah. Ini terjemahan Syekh Al-Mandiri sendirilah, dia langsung terjemah hadis tersebut. Kata setengah mereka, maksudnya salah seorang dari mereka berkata, tiada aku makan daging. Dan berkata setengah mereka itu, tiada aku berkahwin akan perempuan. Dan berkata setengah mereka itu, tiada aku tidur atas hamparan. Maka sampai oleh yang demikian itu akan Nabi SAW. Jadi ini mungkin hadis ini redaksi yang berbeza. Kalau cerita yang tadi lain kan, ini lain sikit. Jadi dia tidak mau makan daging, kemudian tidak mau tidur di atas hamparan, kemudian tidak mau berkahwin. Maka Nabi SAW pun bersabda, apa kelakuan beberapa lelaki? Berkata seseorang daripada mereka itu bagian apa maksud bagian? Maksudnya begini ya gitu. Okey. Apa bagian itu bahagian lah. Okey. Apa yang mereka lakukan tu sebahagian yang mereka lakukan itu, kata Nabi. Tetapi aku, kata Nabi, walakin inni asumu, aku berpuasa, wa uftiru, dan aku berbuka puasa. Artinya tiada Nabi puasa. Dan aku tidur dan aku sembahyang malam, dan aku makan akan daging, dan berkahwin aku akan perempuan. Maka barang siapa benci ia daripada jalanku, maka tiada ada ia daripadaku. Dan pada lain dari Sahih Bukhari dan Muslim, maksudnya seperti dalam riwayat yang lain juga. Bertanya mereka itu daripada ibadatnya pada ketika sembunyi, maka seorang mereka itu membilang-bilang sedikit mereka itu akan dia. Maksudnya apa? Ada setengah riwayat mengatakan bahwa sahabat Nabi yang bertemu istri Nabi ini bila tanya, lalu mereka pun kira-kira, ibadah Nabi itu sikit. Dia kata ibadah Nabi sikit. Ibadah Nabi itu sikit. Jadi mereka memperkecilkan. Tapi mereka kata apa? Dia kata, apalah Nabi itu? Nabi kan telah diampunkan dosa dahulu maupun yang demikian, yang kemudian. Jadi Nabi itu memang sudah, maksudnya Nabi itu kalau tidak beribadah pun dia memang Nabi sudah. Kalau dia terbuat dosa pun diampunkan dosa. Contohlah begitu. Jadi mereka memperkecilkan apa yang dikatakan oleh istri Nabi tentang ibadah-ibadah Nabi. Tapi bukanlah maksud mereka menghina, tidak. Mereka tahu Nabi itu sudah ada kelebihan, diampunkan dosa. Maka mereka berazam ketiga-tiga ni mau melakukan lebih dari Nabi. Tak mau kahwin, tak mau makan, maksudnya tak mau tidak mau ada hari yang dia tidak berpuasa, kemudian dia mau solat malam, setiap malam tak mau tidur maksudnya. Dia tidak mau tidur. Okey. Jadi semua perbuatan ini Nabi ingkari. Kata Nabi, aku puasa, aku juga tidak berpuasa. Aku solat malam, aku juga kadang tidur. Dan aku juga berkahwin. Maka sesiapa yang tidak menyukai sunnahku, jalanku. Sunnah ni secara bahasa artinya jalan. Okey. Waman raghiba an sunnati falaysa minni, maka bukanlah daripada golonganku. Maka kita kena ingat bahwa apa yang diajarkan oleh Nabi itu, maka itulah jalan agama yang sebenar. Maka perlu kita ikut secara bersederhana. Dan kita pernah cerita sebelum ini, saya pernah cerita tentang kisah Salman Al-Farisi dan juga siapa, Abu Dzar kalau tidak salah, Abu Dzar Al-Ghifari, di mana mereka ini dipersaudarakan oleh Rasulullah. Jadi satu ketika
Sahabat Nabi ini Abu Dzar ni ataupun sahabat lain, saya lupa nama dia, tapi sahabat ni dia jarang dengan isteri dia. Sampai istrinya mengadu pada Salman, kata dia tidak, macam seolah-olah tidak mempedulikan aku lagi, kata isteri dia. Lalu Salman ni menjenguklah saudaranya ni yang dipersaudarakan. Dia pun ikut pergi datang ke rumah dia, lalu dipelawar datang. Lepas tu dia bagi makan, dia hidangkan, sebab Salman ni tetamu, dibagi makan. Salman kata saya tidak makan kalau kau makan. Dia kata saya puasa. Oh, dalam makanlah, puasa kan sunat saja. Boleh buka. Akhirnya dia buka jugalah. Lepas tu pada malam harinya sahabat ni Abu Dzar ni dia bangun, dia belum tidur lagi, dia solat. Lalu Salman Al-Farisi ni kata tidur dulu. Lepas tu belum lama dia tidur, dia memang tidak tidur lah sahabat tu. Dia bangun lagi, dia mau solat, kata Salman tidur dulu. Lepas tu dah lama, lepas tu dia bangun lagi. Lepas tu Salman kata tidur dulu, kerana setiap tubuh badan kita ini ada hak yang perlu ditunaikan. Akhirnya mereka pun bertemu dengan Rasulullah tentang apa yang mereka perselisihkan pada malam tersebut. Kejadian tersebutlah. Lalu Rasulullah pun memuji Salman Al-Farisi. Kata Nabi, Salman Al-Farisi lebih benar. Betul apa yang dilakukan oleh Salman Al-Farisi, yaitu kita ada hak tubuh badan kita untuk berehat. Maka janganlah sampai hari-hari langsung kita tidak tidur. Okey, mesti kita tidur juga. Kalau kita bangun pun pastikan kita cukup rehat, kan? Suatulah kena ada tidur siang juga sedikit. Jangan sampai tidak tidur malam langsung walaupun tujuannya baik, yaitu beribadah. Kan? Samalah juga dengan apa-apa sajalah selain kita, benda-benda kereta pun sama juga. Kita guna, kita tidak sebis, tidak boleh juga. Nanti dia rosak, maka dia ada hak dia, perlu tunaikan. Setiap benda ada hak dia. Okay? Isteri kita, betul, anak-anak kita, maka semua ada, masing-masing ada tanggungjawab yang perlu kita tunaikan. Baik, bermula perkataan. Dan di antara menyerupakan dan mengkosongkan, artinya bahwasanya agama Islam itu antara menyerupakan Allah Ta'ala dengan makhluk dan mengosongkan Allah Ta'ala daripada sifatnya. Telah terdahulu bahwasanya wajib disifatkan Allah Ta'ala dengan segala sifat yang mensifatkan ia dengan dia akan dirinya. Okay? Ini saya sudah sebut tadi lah. Ringkasnya, Islam itu pertengahan antara orang yang menyamakan Allah dengan makhluk, golongan Mu'attilah, dan golongan yang bukan Mu'attilah, Musyabbihah, yang menyamakan Allah dengan makhluk, dan Mu'attilah, golongan yang mengosongkan Allah dari sifat. Ini golongan yang mengatakan Allah tidak mempunyai sifat. Okey? Jadi Islam ni pertengahan di antara golongan yang kata Allah tu seperti manusia. Itu salah, tidak betul. Bahkan sebagian ulama kata sesiapa yang mengatakan Allah itu seperti makhluk, maka dia boleh terkeluar dari agama Islam. Demikian juga siapa yang mengatakan Allah tidak memiliki sifat, juga sama, boleh terkeluar dari Islam. Maksudnya kita kena pertengahan. Apa yang Allah katakan dalam Al-Quran, Allah memiliki sifat sekian-sekian, maha mendengar, lagi maha melihat, maka kita wajib menetapkan Allah memiliki sifat pendengaran dan memiliki sifat penglihatan, tanpa kita samakan Allah dengan makhluk. Itu saja akidah Ahlussunnah ni mudah. Okay? Apa yang Allah sebut dalam Quran, apa yang Allah sebut dalam hadis, lalu kita kembali kepada ayat muhkam, yaitu Allah kata laisa kamitslihi syai', Allah tidak sama dengan makhluk. Bila kita bertemu dengan ayat-ayat yang kita rasa macam manusia aja, jangan kita samakan, tidak boleh, karena Allah sendiri sudah nafikan laisa kamitslihi syai', fala tadribu lillahil amthal wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan banyak lagi ayat-ayat yang mengatakan Allah tidak sama dengan makhluk. Dan dengan segala sifat yang mensifat akan dia oleh Rasul
dengan ketiadaan diserupakan dengan sifat baharu. Okey, apa yang Rasulullah kata dalam hadis-hadis Nabi kita tetapkan, dan kita tidak samakan dengan sifat baharu. Sifat baharu sifat makhluklah. Okey, istilah ini merupakan istilah dalam ilmu kalam, atau kita belajar dalam sifat 20, sifat 20 dalam akidah Asy'ariyah atau Asy'ariyah. Dia bahagikan kepada sifat qadim dan sifat huduth. Qadim itu lama, huduth itu baru. Lama itu maksudnya sifat Allah lah. Baharu ni maksudnya yang baru diciptakan. Ini makhluk. Tapi istilah ini adalah merupakan istilah yang kebelakangan. Adapun istilah yang digunakan oleh para ulama salaf, mereka lebih suka menggunakan istilah yang ada dalam Quran, di mana mereka guna apa yang Allah tetapkan dalam Quran dan hadis Nabi, lalu mereka nafikan dari sudut keserupaan. Kata mereka Allah tidak sama dengan makhluk. Okey. Maka tiada boleh dikenakan mendengar ia seperti mendengar kita. Dikatakan dan dikenakan, hilang satu titik. Dikatakan mendengar ia seperti mendengar kita. Tidak boleh kita cakap Allah mendengar sama seperti mendengar kita. Ini kaul atau ucapan golongan musyabbihah. Musyabbihah ini golongan yang menyamakan Allah dan makhluk. Dia kata Allah mendengar seperti kita mendengar. Tidak boleh. Haram mengucapkannya, tidak boleh. Dan melihat ia seperti melihat kita dan yang seumpamanya. Tidak boleh, ini tidak boleh kita katakan. Dan dengan ketiadaan dikosongkan akan dia daripada sifatnya, maka tiada harus dinafikan daripadanya akan sifat yang mensifatkan ia dengan dia akan zatnya yang mulia, atau sifat yang mensifatkan akan dia dengan dia oleh pesuruhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya apa? Dia kata kita tidak boleh kosongkan Allah dari sifat. Kalau Allah kata Allah sifat mendengar melihat, maka kita kata begitu. Rasulullah pun kata dalam hadis Allah mendengar melihat. Ini contoh saja. Sebenarnya sifat Allah ni terlalu banyak disebutkan di dalam Quran dan hadis Nabi. Okey, terlalu banyak. Bahkan setiap nama Allah itu sendiri mengandungi sifat. Okey. Setiap nama Allah, ada berapa nama Allah? 99? Tidak, lebih dari 99. Cuma 99 ni yang dikurniakan pahala. Okey, kata Nabi dalam hadis Nabi itu, inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman man ahsaha dakhala al-jannah. Sesungguhnya Allah mempunyai 99 nama. Barang siapa yang menghitungnya, ahsaha ni hitung secara bahasa, tapi secara istilahnya menghitung di sini yang mengamalkan. Siapa mengamalkan dari 99 nama Allah tersebut, maka masuk ke dalam syurga. Jadi adakah nama Allah terhad 99? Para ulama kata tidak terhad 99. Tapi ini khilaf juga lah. Memang ada ulama kata nama Allah 99 saja. Memang ada. Diambil zahir hadis itu. Tapi yang lebih tepatnya dan jumhur ulama kata nama Allah tu lebih dari 99. Sebab ada doa, satu doa. Samaita bihi nafsak aw 'allamtahu ahadan min khalqik. Nama yang engkau namakan dirimu dengannya, atau yang engkau ajarkan kepada salah seorang di antara hamba-Mu. Aw ista'tarta bihi fi 'ilmil ghaibi 'indak, atau nama yang engkau sembunyikan di dalam ilmu ghaib di sisimu. Doa itu ada. Doa yang Nabi ajar dibaca sebelum tidur. Mungkin kalau kita baca kitab Al-Adhkar setiap hari Senin itu kan, ada satu masa kita akan jumpa ada doa itu di dalam kitab Al-Adhkar yang Nabi ajar. Boleh dibaca sebelum tidur atau kalau tidak selesai. Doa itu sebelum tidur ada. Doa yang Nabi ajarkan yang mana ada menyebut atau nama-nama yang engkau sembunyikan dalam ilmu ghaib di sisimu. Jadi berarti menunjukkan bahwa ada nama Allah yang tidak kita ketahui. Dan sabit dalam Sahih Bukhari ketika syafa'atul uzma di akhirat nanti, Nabi Muhammad SAW akan bersujud kan setelah Nabi, semua manusia bertemu Nabi-Nabi, minta supaya dipercepatkan, dimulakan pembicaraan
jumpa Nabi Adam, jumpa Nabi Nuh, jumpa Nabi Musa, jumpa Nabi Ibrahim, jumpa Nabi Isa. Last sekali mereka jumpa Nabi Muhammad. Lalu Nabi Muhammad pun bertemu Allah, berhadapan dengan Allah, sujud di hadapan Allah. Lalu Allah ajarkan satu nama yang tidak diajarkan sekarang, tapi diajarkan ketika di hari akhirat nanti. Satu nama yang baru, yang tidak pernah diketahui oleh manusia sekarang. Artinya dalam hadis itu Nabi pun tidak beritahu kan? Nabi beritahu bahwa nama itu nanti akan diajarkan pada ketika itu. Jadi ada lagi nama yang tersebut. Artinya nama Allah itu lebih dari 99. Wallahu a'lam. Jadi kerana sudah masuk waktu Isya, insyaallah kita akan sambung lagi pada minggu depan. Sekiranya tidak ada halangan, yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya mohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aku lupa lihada wa astaghfirullahaladzim wa lakum. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.